Hello guys. Hello guys, hinde. Yak khaidi, tak. Hi khaidi. Hi guys. Hello guys, welcome back to my new vlog. Chini yango watwi wai tongo. Sujakya. Ang tabuk ani dolni nogo phaijak berainani. Bo khe ani yong chwla. Hi guys, hingke do. Hi guys. Hai kwchwrang bwla, bwrwi kaham phano. Awang songwi tongo, awang chana bagwi watwi sek sek, watwi sek sek, chwng tabuk budok bai awang chalainai. Yang khai ko yong chwla. Ya de yong chwla. Bini nogo kisa. Twi si tong loro. Phunuk risi nok rok. De, an aga de. Nini mung thada na. Nini mung thada de yong. De yong chwla. Hade, hade. Tabuk khe chwng momo rok, chowmein rok chana nai tongo chini Borkathal bazar ni. Chowmein hinkhe to thogo, hinkhe momo hinkhe thokya kisa piyaj bahai bahai wngo, hinkhe rwbo rwja rwja, amo bagwi thokya ta, chowmein khe thogo. Wow, thaisuk naithok sukha, mono taklai bosoni last wngmano. Bwrwi kaham kakha. Thaisuk mukhe chalainai chwng tabuk. Ang toisung gogo thanani sakhe de. Do sakhe de. Hi guys, hingke do. Hi guys. Ang. Ang hinde. Ang toisung nogo thanai hinde. Ang. Toi. Songni. Nogo. Thanai. Thanai. Biryani. Songwi. Songwi hinde. Chanai. Nokha somjak ekdom kora khe. No muya biyang ri bai khe ba. Tiko nwng se ready, borok bang bole. Yang nahar ni buak nung de. Hey. Kudu. Ini saka ori kema ya. Oh. Tinti tu da kiri ne, suje kiri khe. Yang nahar babu. Hakade no no, yang hakade ni inchi lori no tang si. Tam sabo. Norok bo payo. Bai song pai menda. Orio, ma hamjak sukha. Bo phaijak kwbangma dol dol. Bang bang. Tamo, tamo. Kotor na de. O, aro sumna. Aro somoi o mani kotoro. Biryani songnai chwng tini somoi rikha mo khai chikon. Bo class 10 ni simi ang nogo thupaina mani. Tini sopai sio. Bang kata jono songka. Tam bugyang na sa, ani la ya se so. Bwrwi rok kubuk kubuk bo hige bugya. Ei jon songka nung boda, mukhi gwnang. Ang sini ang bak kotor. Ei jo kwbang lage de norok kwnwi. Kwlai ano kwbak kubuk ba. Kwbak lage de. Bo thio kwlai. Abo bo yang khoro bang o sing ko kusi nang kusi de ba kai. Biryani songna bagwi mosla rok ready khalaima jak. Jul. Tangthanai pani. Gula kwran, dalchini, elaichi, elaichi sasikiriya da, tejpata. Mokhai chini tok bahan, mokhe mosorok huljak, mosla. Agora tam tam mosla rwnai chini didi sai khna. Ma bangma jira na hai. Rede, rede. Jira rwnai tabuk oro, jira rwkha. Rede, aboni pore tamo rwnai. Aboni pore moso guri, moso guri rwi tongo tabuk. Chicken masala. Chicken masala. Nangya aswk wngkha amno ri aro tongo de sugo. Lebu ma yak ulta se am hai kere khainung sa. Ami dibo. Hey, bwsli bwsli thangkha amo khibidi. Sida nang sutan bla ha. Moso rwkha. Hai moso guri se kwrwi khala ha. Da, da. Som kotora moila abo ignore khaidi norok. Som. Som. Tabuk mono iko mo bari de. Ang dana. Kwrwng phaijak chini nogo. Bumkhang naidi current palkano swtaiya. Chini auto gari belai chikon bwla auto noganti. Kolya de ba? Kathi, iko sini, wani kathi. Ayaru saru! Kwbak de, bonsu kwbak de. Tatam kwbak de. Lapipit khaye ta. Oh, tu ya kwbak de. Bung lapipit khaye. Abo karai boksi rwkha. Dota khe thangkhe ko. Na thangsinai, bo thangsito bo. Dako, dako, dako. Ai, ko hinna, ai, ko ni, ko ni bai, se ko ni. Bwrwi kwlang den sare. Bwrwi kwlang den sare. Mosla rok. Badam khe ben tasa badam. Takhum kutu ge khu. Thogo dang na gigi serinda. Iwan mo komo ikhe iwan. Badam oke. Hamne ase khaliya. Ap khada. Thogo. Thogo kang. Mosla rok tep tong koro phunuk jakya. Tang kamo behind the camera mosla rok tongo. Ai camera nukna mo khai chini marinate khaijak chicken. Alu bai. Bwtwi ni kusuka. Hwnkhe oro ni bade to behind the mosla rok tongo. Behind the camera mosla rok. Noro elaichi rok, long rok, gulap kwran rok, nukha norok kismis rok chwng hani kisa chao. Badam kwthwng rok. Kukmen mo khai tini ni. Do ang khai tini no tangsu. Different recipe khe nang buino salai. Alka jat recipe bui miliya jat. Ni kono har mairum. Ih, khamna se ko piyaj se de. Yellow madam. Oh, magrai. Biryani o waisa phano aswk kotor kotor khe piyaj rajak rok nukya khuda. Tini nainai di ko. Mo ang sakna bwle chini mo onek different recipe. Bo bai miliya piyaj na hade bwswk tor pura. Borok kotor. Borok kotor ni bagwi to khe phuthik thok rok kwrwi khe dara. घी डाल रही है ये औरत। Monorama ghee ko yang tokha. Mo ghee ko yang tokha. Chwng thogo ne kom chao, सेहत के लिए अच्छा है। अच्छे के लिए जरूर, सेहत के अच्छे के लिए जरूर। Aro bari jak chini mai. Chwng amtwi sorni kathirok bo mai kol ya. Hostel ni. Wngkha, tamo kheno rok kogwi tongwi baiya. Rang sus kai karnai. Bo oron kare mal hase mas naji. Hese mani bokhorok se nangtwi nangtwi tong. Desi jugar, mai bwtwi sokormani. Motom suka, oh, siyari kok thaka. Nukliya tini belai siyari dialogue wngkha kamo. Sini mai. Hi hindi baba. Hi hindi. Hello guys. Hello guys, singit do. Hello guys, singit baba. Hello guys, singit do. Cookman rest khai tong tabuk. Omo khe pengnani tabuk. Hani twgo pengnai iko, omo biryani samani twk. O jaga o pengwi chanai ta. Hingke tamo tamo rwkha norok nai tongdi iko. Thoksuko norok bo amtwi khe chai naidi. Hasing pai thangwi hasing bwswk ma rwliya, haiphano kaising mosola rwjak bagwi thas wngkha. Piyaj bai bo thogo hasing kwrwi phano. Abo khe ya, tei sinai khe. Biryani ni mui. Kaisa mosola last rwnai. Ito tongkha, ang hasing kwrwi phano motom nai, kaisa mosola rwkhai. Thokno hoto. Kaisa mosola rwi. Ten ten, hare bisa thas wngkha, thobo thoksuko. Pogwi thangkha dam biryani, ago kom biryani chalaimani tisanani. Sima dam biryani, somani kom biryani sing thangsu. Ani dolok thang bai baikha phungo basa khaino tabuk hwnkhe Oreo no bithi charwi tongo. Tamjani bo wngkha mai bo chaliya, tamjani bini sago bothrai rok thai baiye mai se 5 din rok kakhna, 5 din la slai khna hwnkhe bithi rok charwi tongo hwnkhe tini taisa doctor twlangna hwn tongo. Chakhum rok bwthai ekdom kwbangma miya thaisa sogwi bokhok sika. Amse piyaj se swkbai mani ta sachidi, oro bo piyaj se swkjagwi nahala. Bilang twi. Sogwi se thangbai se nw chakhumra. Soka. Kormoi thakai ko. Norom bo wng tongkha iko. Sogwi mang thangbaio. Oro bo sogwi tongkha. Amo tini ama nogo hai khe se ma kha sinai. Bwtwi kwbangma tongmani sokbai sukha tei. Mono kha paper khobwi tongdi rwkha.